Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza, aijja 24 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, 19 zon Bangladecí mas maroiya dóri félaiye zalem terrorist AAA Naf Raibarottu. UN fixing talking kat ekkán der noiya aiccé dé Arkanor musolman ókkolóre. AAA kobza gorí raikké dé musolman fara ókkolóttu musolmanoré neilto no der farattú. Aró 503 zon oporasi mari dóri félaiyé Malaysiat Myanmaror Mog ókkol. Hóboror tafsir, 19 zon Bangladecí mas maroiya Naf Raibarottu zalem terrorist AAA bekanuni dóri félaiyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. 20 tarík Februari bicíbbar din ítararé arrest goijjé. Arrest goijjé dé honókkan woja zalem terrorist AAA no hoó. Ítara gura gura nouka ókkol loiyéne mas maitto giyé, mas mariyéne fíri aiyédde woktót mazé zalem terrorist AAA hítararé arrest gorí félaiyé buli Naf Raibar ejensir hotá hoiya zimmadar ókkolé Bangladecór local media ókkolóre hoiyé dé zana giyé. Tará cóñço cóñço but ókkol loiyéne niyomito tará mas marito za, mas mariyéne aái zagói. Hótat goríyéne 20 tarík Februari bicíbbar din ítara zettót mas maitto giyé, mas mari aibór cót mazé mas, zal, but hítararó dóa gireftar goríyéne rakí diyé, ziyánor babote honókkan Bangladecór Naf Raibar ejensi ókkolóre information Arkan Armiye no de, no diyéne ítararé bekanuni ek decór manúic arek decót mazé héddurót gireftar goijjé dé yían bekanuni gorér buli Naf Raibar ejensir torfóttu local media ókkolóre hoiyé. Ar tarár torfóttu hoiyé dé ki, añára ehón acá gorír dé ki ítararé taratari Arkan Armiye eri dibó, bekosúri manúic ínoré hítara dóri rakíyéne honókkan faida nai buli nizor góror femili ókkolé perecani zahir gorí hoiyé dé yó asé. Hítararé dóijje dé Cék Háli Gáñth, hítararé dóijje dé Cék Háli Gáñth, Cápuri Gáñthottú ítararé dóijje, dóriyéne ítararé aijja foijjonto aguwa gorí raikké buli nizor femili ókkolór torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yían óiye dé Teknaf 71 midiyar riport. Arkanot mazé ehónor woktót 14wán cóororé kobza goríyéne zalem terrorist AAA zai zulum ókkol hódor baáre gorónor zoriya nizor decót mazé tákit nofarí házar házar manúic ókkol Bangladecót mazé fana loibolla aái giyégói. Aiccé dé ítara Baluhálit mazé toitta zaga ekkánot mazé bacá mari tákkil dé asé. Hítararé CIC torfóttu bacá hín báñgi felaibólla adda, taráre tarár decót mazé wafes zaibólla buli hukum dil. Kintu decót mazé hálot hóraf ónor zoriya tará tarár decót mazé fana loibolla aiccé, tará abar wafes keéngorí zaibó, zai nofaríbo dé etolla buli tará híyot mazé hañdi rañdi táki gilgói. Bout din duk hoctó gorí baade UN or torfóttu fixing kat ekkán taráre dedde endilla hóbor zana giyé. 23 tarík Februari robibar din ítararé token ekkán ekkán diyé, token híin loiyéne ítara háibar háiddo ókkol UN e zeddúr taráre fesiliti edda modot goré iín token yían loiyéne súrai faribó buli hoiyé dé zana giyé. UN or torfóttu ítararé háiddor húraf ókkol zeddúr modot gorí fare, modot iín loibolla buli token yíanoré estemal goríbolla buli taráre hídayot diyé. Ar tará ehónor woktót mazé token yían faiyéne bicí kúci óiye dé endilla hóbor zana giyé. Aziya bout din óite Allar hañsé tará hañda rañda gorér, honó sahara sára manúic iín toitta terfalor bacá mariyéne táikke dé, terfalor bacát mazé na hána fina, na honókkan modot, gura fuain cítot mazé, goromot mazé, hé durot mazé fori táikke, héilla hálot iínoré boddac gorí sobor goijjé, soboror fol Alla aijja taráre diyé buli tarár torfóttu kúci zahir gorí hoiyé. Yían óiye dé Mongdu Daily News or riport. Northern Mongdu, Southern Mongdu ar Mongdu cóorot mazé ehónor woktót Arkan Armiye kobza gorí rakíyene ek farattú arek farat mazé musolman ókkolóre zaibolla pabondi lagai diyé buli Mongduttu perecani zahir gorí hoiyé. Mongdut mazé zalem terrorist AA ye Arkanor musolman ókkolore ehónor woktót mazé target gorí zulum ókkol beci gorédde dahá zar. Ziyánor babote groundor report hísafe hítara Arkanor musolmanor hók tuwaibolla hátiyar dóijje dé dhái ókkolor loi sáñt der buli hoiyéne tarare target gorí zulum gorér buli groundottú hoiyé dé asé. Ehónor woktót mazé ARSA, ARA, RSO, Islami Mahaz, sairgúa dhái ekku fúañti ettefak óiyene dhak diyé dé íbaloi ehónor woktót mazé ARSA ye musolsol Mog bagire nicána banai hámla gorédde íin loiyéne tará Arkanot asé dé musolman ókkolor uore súta ussárer buli Mongduttu hoiyé. Ehónor woktót mazé tará barbar hídayet dedde ki tuáñra honó hátiyar dóijje dé dhái ókkol loi nomiliyó, tuáñrar bútottu hátiyar dóijje dé dhái ókkol íinore zaga dedde endilla añára hóbor faiyí. Hítarare zaga dilé añára tuáñrare zulum goríyum. Aijjó zaga diyé dé endilla honókkan hóboró nofa. Andacá loi aij foijjonto zodi endilla zulum gorédde óito gilé groundot mazé manúic tákonnán beci muckil óibo buli Mongduttu perecani gorí hoiyé dé zana giyé. Ar ehónor woktót soóden Mongdu, Mongdu cóorot, noóden Mongdut mazé manúic ókkol asé dé íin fizarar bútor faik zindigi gorér fán gorér buli Mongduttu perecani zahir gorí hoiyé. Ek farattú arek farat tijarot gorí nofarér, ek farattú arek farat neeli nofarér, kéti holat zai nofarér, goru sól eriddi nofarér, goru sól soraibólla ek zagattú arek zagat zaito noder, héndilla pabondi lagai raikké buli Mongduttu perecani zahir gorí hoiyé. Yián óiye dé groundor report. Malaysiar hókumot musolsol zaga bozaga oporasi ókkol mari aiyér. Oporasi mari bidecítta manúic ókkol tarár decót mazé ilegili góliyene ham ókkol gorér, bibínno kraimot mazé mulawwis táker, héndilla íinore bon goríbolla buli ehónor woktót mazé Malaysiar hókumote step íba tuillé buli hókumotor adikari zimmadar ekzone hoiyé dé asé. Oporasi bout zaga ókkolot maijjé, bout zagat mariyéne ítara bout decór manúic ókkolore arrest goijjé, hítarare arrest goríyene kanuni karwai gorédde yó asé. Goto haliya ratiya ítara oporasi maijjé, oporasi mari aró 530 zon foijjonti Myanmaror Mog ókkol tará arrest gorí féille buli Sinar Hariyanottú leikké dé zana giyé. Sinar Hariyanottú aró leikké dé ki, ítara añárar decót mazé honókkan kanuni hagos sára ai ham gorédde yián añárar decór kanunor hílaf dé, étolla taráre añára oporasi mariyéne arrest goijjí, en hoiyéne Sinar Hariyanottú leikké. 23 tarík Februarir din ratiya oporasi mari 530 zon Myanmaror Mogore Kalan Meru marketottú ítarare arrest goijjé. Arrest goríyene immigration garí loiyéne ítarare loigiyé goi, loi zaiyéne kanuni karwai goríbo buli hókumotor adikari dhoóñr zimmadar ekzone Sinar Hariyanore hoiyé. Yián óiye dé Sinar Hariyanor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóborore onora saiyó dé yiánot mazé tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.